Kơkuh mơ̆ng anai abih bang amăng ayŏng adơi met wa mơ̆ng ră anai jing tơlơi pơdah ană plơi pla ta mơ̆ng ră anai jing ñu nao pơ Washington mơ̆ng hrơi sa truh pơ hrơi năm. Mơ̆ng anai dơ̆ng kâo pơdah dơ̆ng mơ̆ng hrơi rơma, hrơi rơma truh hrơi rơma anai jing tơlơi pơdah. Čang ƀing ayŏng adơi ta, čang čơmơ̆ng tơlơi mă bruă hăng ană čư̆ čan ta mơ̆ng ơi khua ta mơčăm. Anŭn yơh, jing tơlơi pơdah anai. Čang ƀing ta, čang thâo, mơ̆ng ƀing ta, čang mơ̆ng hmư̆, ñu ƀing ta, čang mơ̆ng lăng. Yua mơ̆ng lăng, yua ta mơ̆ng thâo. Anŭn yơh, samơ̆ ñu, ta thâo hlâo, samơ̆ ta ka ƀuh lăng ôh. Samơ̆ ñu tơlơi anŭn lĕ, ñu ƀu hmâo yom. Samơ̆ anai dơ̆ng, tơlơi yom kơ ƀing ta. Ƀing ñu ta kơ hmư̆ tơlơi yang ră ruai. Samơ̆ ñu ta, ta lăng, ƀing pran jua ta, mơak lĕ. Yua ơi khua ta mơčăm ñu mă bruă hăng ta. Yua ơi khua mơčăm ñu mă bruă mơ̆ng hăng quốc tế. Yua anŭn yơh, ñu đĭ nao čang pơdah hlơi, čang pơdah kơ hlơi, čang pơdah ană ƀôn sang. Čang pơdah ană plơi pla. Ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Arăng teh, arăng ƀang, arăng krư̆, arăng pơdjai. Glai ta, arăng mă, lŏn ta, arăng mă abih. Yua anŭn yơh, tơlơi pơdah anai. Tơlơi pơdah Liên Hợp Quốc, quốc tế, Hoa Kỳ. Yua anŭn yơh tơlơi pơdah anai jing ta či ƀuh tơlơi pơdah đĭ dơ̆ng ñu nao pơ IRF Summit 2025. Anŭn yơh ta či ƀuh ñu nao mơ̆ng hrơi sa, blan 2, thŭn 2025 anai. Anŭn yơh ta či ƀuh čang tơlơi pơdah kơ anai, tơlơi yom kơ ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Yua tơlơi pơdah anai, čang ƀing ta dŏ năng, čang ƀing ta dŏ ĕp. Pô hlơi, pô mă bruă sĭt. Pơtŭ pơ quốc tế Hoa Kỳ, ta či ƀuh lĕ. Mơ̆ng thŭn anai yơh, či ta ƀuh, ƀing gŭ yang sat, ñu đel kơ ƀing ta, ñu hơlĕnh kơ ƀing ta. Čang ta djai sang krư̆, čang ta djai sa ană. Anŭn yơh ta či ƀuh ñu sĭt ñu mă bruă amăng hăng quốc tế, sĭt ñu mă bruă ƀing ñu ña kŏ mă bruă lŏn čar. Samơ̆ ta ƀuh lĕ, mơ̆ng thŭn anai, pô hlơi pô či đĭ nao, pô anŭn, pô sĭt, ñu pơdah, pơđĭ. Yua anŭn yơh, ta či lăng. Yua ta či lăng anai yơh, ta pô sĭt. Hlơi pô ñu hiăp ƀlŏr, hlơi pô ñu hiăp lĕ kơ ƀing ta, anŭn yơh ñu tơm djai kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, ayŏng adơi ană plơi pla. Anŭn yơh kâo či pơdah kơ ƀing ta. Yua hơget, čô ñu sĭt ñu mă bruă amăng lŏn čar, đe, ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Ñu pơdah đĭ lĕ, ñu đĭ nao pơ Washington. Ñu pơdah đĭ lĕ, ñu đĭ pơ IRF Summit 2025. Ñu nao jing anŭn mơ̆ng hrơi sa truh pơ hrơi năm. Mơ̆ng anai kâo pơdah dơ̆ng kơ ƀing ta dơ̆ng hrơi rơma anai, kâo pơdah đĭ dơ̆ng. Čang kơ ƀing ta thâo mă bruă hăng ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta či ƀuh hlơi pô ñu mă bruă hăng Liên Quốc tế. Ta či ƀuh lĕ ñu đăng đĭ, ñu pơdah đĭ. Anŭn yơh pô kŏ pơjing kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta tơluh tơlơi mă bruă anai jing kâo pơdah kơ ƀing ta čang ta hmư̆ mơ̆ng tơlơi anai. Anŭn yơh tơlơi anai yơh tơlơi yom kơ ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Anŭn yơh kâo či ƀuh tơlơi ră ruai anai kâo pơdah kơ ƀing ta. I'm really interested in your experience as the executive director of the United Nations World Food Program. How did religion and religious freedom come to bear in your conversations with places where you were trying to help? Wow. Yơh ta či ƀuh dơ̆ng, tơlơi anai, ơi khua mơčăm ñu đĭ nao, ta ƀuh laih. Kâo pơdah anai, ta ƀuh laih. Samơ̆ ñu hiư̆m pă dơ̆ng kơ ƀing arăng dơ̆ng. Ta thâo ră kơ ƀing arăng, arăng kơ plư kơ ƀing ta dơ̆ng. Hiư̆m pă, ta hmư̆ dơ̆ng tơlơi pơhiăp kơ ñu. Samơ̆ ƀu ƀuh tơlơi pơdah ôh. Mơ̆ng Liên Quốc, mơ̆ng đĭ ƀô̆ ILF. Mơ̆ng anŭn yơh ta či ƀuh, ta či tin tơlơi anai. Ta či ƀuh ñu đĭ nao, ta či ƀuh ñu pơdah đĭ. Samơ̆ ñu lu yang sat ñu plư kơ ƀing ta čang ta djai. Lu arăng plư kơ ƀing ta čang ta răm rai. Sang anŏ ta čang ta răm rai. Yua hơget răm rai plơi pla ta. Anŭn yơh ta či ƀuh pô sĭt, kơ hlơi pô sĭt, mă bruă hăng quốc tế. Anŭn yơh ta či ƀuh ơi khua mơčăm ñu mă bruă anai. Anŭn yơh abih bang ƀing ta, ta či ƀuh tơlơi mă bruă mơ̆ng lŏn čar, ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Anŭn yơh kâo mơ̆ng kâo abih laih, tơ anai yơh. Kâo bơni abih bang, bang yang adơi met wa anai. Jing ta tơhai dơ̆ng, jing ta ký kênh anai, jing anŭn, kênh anŭn kâo pơdah dơ̆ng. Ñu nao dơ̆ng họp pơdah. Anai yơh gih đăng ký kênh anai yơh, ñu či ƀuh. Kâo đăng đĭ gih či ƀuh laih, kâo đăng đĭ gih či ƀuh laih. Anai yơh tơ̆ng đai, ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Tơlơi pơdah anai. Tơlơi mă bruă amăng lŏn čar, ană čư̆ čan kơ ƀing ta. Anŭn yơh kâo bơni abih bang bang yang adơi, met wa, mơ̆ng ră anai, gih tơdang tơ ĕp kâo, kâo bơni abih bang yang adơi.